тутустубут ити бырагырааммабытыгар уонна бу биир хомоҕо буолан итиннэ турунарга диэн холобура ити инники күөҥҥэ таххыбыт омуктар оннук гынаннар тахсыбыттар эбит норуот уонна былаас диэн норуот уонна былаас ыккардыгар диэн аны ити олоххо киирэр механизмнара диэни холбооҥҥо баһаста Ити дьэ итини ыйыталлар. Ону кэлэҥҥин дакылааттаар диэннэр бу сорудахтаабыттара көрдөспүттэрэ. Ону хаамай механизмэтэ үгэс ыйдарынан сыллааҕар киирэр. Ити эмиэ биһиги айбыт суолбут буолбатах. Ити дьэ үтүмэн үйэлэргэ биһиги норуоппут бу маны оҥорон баар буолбута. Ол үстэр өнду, түөттэр өнду күөрэйбитэ ити барыта хити баар буолан. Ити үгэһи тутан олорбут буолан, үгэс эргиирин ыйдарынан айылҕаҕа сөп түбэһэн, киһиэхэ сөп түбэһэн, култуураҕа сөп түбэһэн тутуспутуттан буолар. Ону дьэ холобура итини сылга биирдэ эмэтэ дьэ ол алгыс алҕанан баран, сылга биирдэ эмэтэ ол ыһыахха сылдьан баран бүгүн мин үгэһи тутуһабын диэбэккин ээ. Ый ахсын, күн ахсын ити хамсаан бара турар. Ол ону батыстаххына оччоҕуна эрэ көдьүүстээх буолар. Аны толкуй уонна дьарык эйгэтигэр. Толкуй уонна дьарык эйгэтэ диэни биһиги олохтуур ити туһаайыылаах программалаахпыт, онно оҕоҕо айар көҥүл биэрии диэн. Бу мин наһаа уустук. Ол гынан баран бу маны биһиги өбүгэбит маны сатыыр этэ. Оҕону хаһан да көмсүлээбэт этэ. Аны сыһыан эйгэтигэр. Сыһыан эйгэтигэр эн оҕоҕун кытта доҕордуу буолбат буоллаххына, төрөппүт да буол, учуутал да буол, ким да буол. Бу оҕону кытта доҕордуу сыһыаҥҥа сатаан киирбэтэх буоллаххына, эн кинини кытта биир тылы булбаккын. Онон туох баар ити улуу педагогтар, гуманист педагогтар бары бу маны педагогика содружества диэн ааттанар, сотрудничество диэн ааттанар. Ол ону ити эмиэ букатын олох хаҥа арыйыы буолбатах, ити былыр-былыргаттан баар. Ол ону биһиги инники күөҥҥэ таһаарыаҕыҥ диэммит этиилээхпит. Уонна дьэ ити халалта уонна норуот диэҥҥэ буоллаҕына биһиги маннык гынныбыт. Ити 20 сыллаахха бирикээс таххыбыта министерствоҕа. Бу эргээйэр биирин олоххо киллэриэххэ диэн. Уонна күн бүгүҥҥэ диэри ити бурдук улаханыттан ылан эттэххинэ оттоонуттан хамсаабакка турар курдук. Ону биһи токкуйдаан көрөн бараммыт маннык санааҕа кэллибит. Ити дьону анаталыы сылдьыбыппыт. Уонна ол дьоҥҥо наһаа эрэммиппит. Тихонов да буоллун, Чөкүм да буоллун ити министерствоҕа. Ону буоллаҕына ол дьоммутун дьэ ууратан иһэллэр. Ууратан иһэллэр, атын үлэҕэ баран хаалаллар, хаҥа кэлбит киһи ол онно биһэр кээйбитигэр хаһан өйө тиийиэр дылы, холо буолуор дылы Дьэ, ити хас эрэ сыл ааста дии. Ити буолан иһэр. Ол иһин буоллаҕына биһиги маннык диэн этиилээхпит. Ити этиибитин Ульяна Николаевнаҕа протоколунан киллэрбиппит. Протоколлуу олороллор. Протоколунан, протоколга киирэр гына этиибитин ыыппыппыт суругунан. Онно буоллаҕына туох диэн, бу министерство таһымыгар, улуус үөрэҕин салалтатын таһымыгар оскуола администрациятын таһымыгар уонна төрөппүт түмсүүтүн салалтатын таһымыгар дуоһунаһы дуоһунаһы көрөн бу дуоһунаска бу эркээйи эргиирин олоххо киллэрэри сүктэриэххэ диэн киһиэхэ буолбатах бу тустаах киһиэхэ буолбатах ол гынан баран ол дуоһунаһы сүгэр киһи дьэ маны олох букатын ылынар эрэ буолла бу үлэҕэ киирэр гына Оччоҕуна уопсайынан ылаттахына биллэн турар ханнык баҕарар үлэ ханнык баҕарар дьыала киһи уох буолла даҕаны да умуллар, уурайар. Оттон бу биһиги холобура ити чуолаан дьэ ол бирикээскэ Тихонов аатын ыйбыт буоллахпытына Тихонов атын үлэҕэ көһүөҕүттэн бу үлэ сууллар буоллаҕына хатаан дьаһамматах буоллахпыт дьыалаата. Ону ити өйдөөммүт биһиги итинник диэн эттибит. Онон була бу төрөппүттэргэ холобура ити аҕа түмсүүтүгэр. Бу аҕалар түмсүүлэрэ диэн наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй түмсүү. Эбэлэр, эһэлэр иҥин диэн бары түмсэллэр. Эдэр ыаллар диэн түмсэллэр. Итигирдик түмсүүлэргэ тустаах киһиэхэ дьэ бу эн эркээйинэн дьарыктан диэн. Эн эркээйинэн дьарыктан диэн. Ити Жанна Барашкова миэхэ тыл күнүгэр эттэ ээ. Мин бу үлэлээн бүттүм. Онон буоллаҕына эбээ киһи быһыытынан мин аны мантан инньэ эркээйинэн дьарыктаныам диэт. Мин отто үөрэ иһиттэҕим диэтини. Ону ыйытабын, оччо ахан тылын учууталларын түмсүүтүн халайар киһи бэйэн оннугар булуннуҥ дуу диибин. Ээ көрө сылдьабын дии. Итинник буолуох тустаах. Итинник буолуох тустаах. Оччоҕуна эрэ били тохтоон хаалбат буоллаҕа диэн. Аны бу бырагыраамманы олоххо киллэрэр ньымалар диэни көрдөрө өтөмүннэ. Ону дьэ бу көрө токкуйдаан дьарыктанар диэн. Токкуйдаан дьарыктанан бэйэ хайдар диэн ньыматын ону биһиги сатыахпытын наада. Бэйэбит бастаан, ону сатаабаппыт бэйэбит эмиэ. Уонна оҕоттон ирдии сатыыбыт. Ити токкуйдаан дьарыктанан бэйэ хайдар диэн. Аны туран ити маан эппитим курдук били доҕордуу сыһыан. Тоҕо диэтэххинэ буола туох баар хитимҥэ барытыгар ыал олоҕор ордук чуолаан. Чэ таптал иҥин биллэн турар баар суох диэбэппин. Ол гынан баран буоллаҕына манна доҕордуу сыһыан. Хаамай бигэ ыал туох баар ити түөрт көлүөнэтэ төрдүөн бэйэ кырдыгар доҕордуу сыһыаннаахтар. Эрэнсэр сыһыаннаахтар. Ытыктаһар сыһыаннаахтар. Ити хахалыы сыһыан. Ону хахалара баар диэбэппин. Мин ити аатын хахалыы этэр буоламмын этэр буоллаҕым дии хахалыы диэммин. Уонна дьэ биһиги бу бырагыраамманы олоххо киллэрэргэ холобура учууталлартан, детсад баспытааталларыттан туох даҕаны ураты эбэтэр бука бары биир ньыманнан үлэлээҥ диэбэппит олох. Холобура ити Эркээйи бырагыраамма иккис салаатыгар Сэргэлээх оскуола бырагыраамматын киллэрбит эбит да буоллахпытына, саха сирэ барыта итинник үлэлээҥ диэбэппит ээ. Ити холобур быһыытынан. Эн бэйэҥ ханнык ньыманы ордук баһылаатыҥ, ханнык ньыма эйиэхэ ордук табылларый? Ыалыҥ, ыалбыт хоруппут барбыт киэнэ биир буолуохтаах. Ол гынан баран үлэлиир ньымабыт хайдах баҕарар буолуоҕун сөп. Ону холобура миэхэ курдук тирээн кэлэ-кэлэ 200 сыл буолла димииттэн куруук ыйытаҕыт диэн. Ньыматын ньыматын ыйан биэриҥ диэн, хатта критерийдэрин оҥоруҥ диэн. Бии туохпар ситиһиллэр түмүгү барытын хоруйан, онно критерийдэрин барытын оҥорон, ону былырыын ол критерийи булан, бу программаттан критерийи булан көрбөккө, министерство, үөрэх министерствота баал ылбатах этэ дии. Ол аата программабытын арыйан көрбөт буоллаа дии. Критерийдэри барытын оҥорбуппут биһиги итиннэ. Ол онон туран буоллаҕына дьэ бу биһиги ити программабыт иһигэр ити бигэ тирэхтээх ыал диэн бу иитимҥэ сэттэ табылыссаны оҥорон туран туох баар ити критерийин барытын ыйан туран сөптө олох сиһилии оҥорон аны туох бу бигэ тирэхтээх ыалбытыгар буоллаҕына биһиги бу оҕо үс кутугар туһаайан оҕо үс кутугар туһаайан аҥаардас аһылыгар буор кутугар буолбатах Аҥаардас өйүгэр-санаатыгар бу салгын кутугар буолбатах. Аҥаардас бу тыын кутугар эрэ аҥаардас итэҕэлинэн эрэ барыаҕыҥ диэн буолбатах. Үһүөннэрин холбуу. Үһүөннэрин холбуу сөм тутан. Очо бүтүн киһи. Оҕом бүтүн киһи буолбут диэн саха киһи таһаама үөрэрэ этиһилдьэр дии. Бүтүн киһи. Ити. Итигирдик диэн көрүүлээхпит уонна биһиги бу Бырагыраамма олоххо киирэригэр эһигиттэн көмө көмө ылбатахпытына оннук ытыаҕа ытыаҕа төһөлөөх элбэх бырагыраамма бырайыак оҥоһуллан баран ытары үлэлээбэккэ оннук онон буола биһиги дьэ бу национальнай оскуола концепциятын киирбит сэттэ бириинсиби туппутунан сылдьыахтаахпыт Ол сэттэ бириинсиппитин тута сылдьаммыт, үйэ уларыйдаҕын, кэм уларыйдаҕын, оҕо били майгыта иһигилитэ, олоххо көрүүтэ, олох тэтимин батыһан хайдах эрэ уларыйан дуу, наар куһаҕан өттүгэр буолбатах аа дьиҥинэн. Уларыйан истэҕин ахсын биһиги ити бириинсиптэри хайдах олоххо киллэрэрбитигэр ньыманы, хаҥа хаҥаттан хаҥа ньыманы булан иһиэхтээхпит. Хаҥаттан хаҥа механизманы булан иһиэхтээхпит. Ону билиҥҥи туругунан итигирдик олоробут уонна ити биһиги бэйэбит ырытан көрөн бараммыт итиэттэн холобура үгэс эргиирин тутуһарга маннык дьэ бастаан өрүкүнэйэн харыкынайан баран ити биирдэ эмэтэ дьэ ол сылга үстэ түөттэ хаха буолан ылаллар мин үнүр ити биир үнстүү дьонуттан хонньуйдум тыл күнүгэр тугун аҕат диибин Ону биһиги бары сахалыы таҥнан кэлэбит дииллэр. Уонна диибин. Оттон биһи хаһан да саха таҥаһын кэппэт этибит, аны кэтэбит. Ити кирдик, ону итинник тутахтык буолбакка, олох утумнаахтык, хитимнээхтик бу биһиги курдук Бу үгэс эргиирин ыйдарынан чөл тутан кэлбит омук аҕыйах, ол иһин кинилэр эстибиттэрэ. Биһиги билигин баар буоллахпытына, ол өбүгэлэрбитигэр бу иннигэр, бу туһугар махтаныах тустаахпыт. Оннуттан былаас уларыйан иһэр, былаас уларыйдаҕына аайы кини көрүүтэ уларыйан иһэр. Ол иһин норуот икки былаас ыккардыгар Хомоҕону, өйдөһүүнү ону хатыахпытын наада. Ону хатыахпытын наада, тоҕунаттан баар буолуохпут буоллаҕа дии. Ото тыл буоллаҕына, мин көрүөхпэр буоллаҕына, тыл урут да уларыйбыт быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ, биһи тылбытыгар ким да тыла буолбатах, арааһа ити бэйэбит тылбыт ити сылдьар буолуон сөп. 661 диэбит курдук төһө эрэ тыл баар. Дьэ уонна 30 бырыһыана монголизм, хас эрэ бырыһыана туох эрэ уонна тупа кэнники сылларга хара баһаам тыл киирдэ дии. Ону дьэ ити холобура мин учуутал диэни үөрэхчи диэхэйин диэбиппиттэн үнүрүүн мөҕүллэ сыспытым. Оннук. Онон ити Алтан Харын 125 сыла болхойун кинини кини килэрбит тыллара үүнээйи, айылҕа эҥин диэн. Ону эһиги туох диэһэн өлбүт буолуой? Былыргыттан баар тыллар диэн. Итинник ону билим, түмэл иҥин диэни килэрдибит. Онон итинник бэйэбит тылбытынан тугу эрэ булан холбуйуоҕуҥ, холбуллубат була дапса этэрин курдук дорҕоонун хахатытыаҕыҥ. Уонна да кэпсэтии, кэпсэтии оҕону кытта алтыһыы. Билигин элбэх тылланыы. Бу Вилиана Николаевна мин наһаа сэҥээрэрим тоҕо диэтэххинэ, кини түөрт тылынан саҥарар. Уонна саха тылын, омук тылын учуутала буолан туран, саха тылын бу утуйар уутун умнан туран туруулаһар. Уйбаан Уйбаанович биһикки математиктарбыт. Идэлээхтэр ханнаҕытый диэн бараммын чабанан бүтэбин. Махтал.